Абу Гьурайратица бицунеб буго, цо нухалъ аварагас гьикъанила, бицинищила нужее гьединаб жоха, жиндалъун нужер мунагьалги чурулеб, Аллагьасда цебе даражаги тӀадегӀанлъулеб. Бицейин абу, асхӀабзабац, бице, Бичасул аварагин, асхӀабзабац абур мехалъ, аварагас рехсанила лъабго жо. ТӀоцебесе гьеб жо буго камилаб каки чури, условияби гьечӀ бакӀалъха. КӀиабиле, мажгиталде лъолел галаби ва лъабабиле, цо какги бан, цоги какалъухъ валагьун чӀейиха. Гьеб лъабабго жоги рехсон, авараг гӀалайгьиссаламас абулеб, диналъул вацал, гьеле гьеб жо буго нужее рибатӀ, гьеб жо буго нужее рибатӀ, гьеб жо буго нужее рибатӀ. РибатӀ ин абуна чи къокъаб бицани, гьеб жо буго бусурбабазул хӀукуматалъул, шагьаралъул, росдал гӀурхъаби цӀунун рукӀуни цо хасаб къокъа, гьезие цинги кӀудияб кириги даражаги кутакалда хирияб жоха. Авараг гӀалайгьиссаламас, диналъул вацал, гьаб лъабабго жоги рехсон абулеб буго, гьеле гьеб жоялъулъ бугила нужее леб рибатӀалъул щолеб кириха. Гьаб хӀадисалдасан, диналъул вацал, гьаб хӀадис рагӀун хадуб, асхӀабзаби рукӀанила жидеца мажгиталде инагун гӀемер галаби лъолел. Кинго лъолел рукӀара? Анас бин Малик, жинда Аллагь разилъаяс, бицунеб буго, Зайд бин Сабитгун жив какде инагун мажгиталде, гьес рукӀанила гьитӀина галабиги лъолгун гӀодовеги виччан инав вукӀанилго. Дов ще, диналъул вацал, асхӀабзаби мажгиталде инагун гӀодовериги риччан ун рукӀара? Щегорелъул мун инав вуго Аллагьасул гьоболлъухъе. Дуца ракӀалда жанисан, сознаниялъ жанисан мажгиталде вачӀингун биччай, диналъул вац, галли рикӀкӀун дур мунагь чурула буго. Галли рикӀкӀун мун Аллагьасде гӀагарлъула вуго. Мун талихӀалде хвасарлъула вуго, гӀагарлъула вуго. Гьагъас гьикъанила жинде, ин абула буго Анас бин Маликица, жинда Аллагь разилъаяс, дуда лъалищила жив щен гьадина галабиги лъун инав вуге? Лъаларин гьас абидал, Анас бин Маликица абунила, мажгиталде инагун гӀемер галаби жиндир раккизе. ГӀемер галаби жиндир ще дов асхӀабас, Зайд бин Сабитица, гӀемер галаби ракки тӀаса бищар мажгиталде, щегорелъул гьев вукӀана авараг гӀалайгьиссалату вассаламас жинда абула рагӀарав щи жо, мажгиталде лъура гали рикӀкӀун щезе буге кӀудияб даражалъул. Гьединго, диналъул вацал, Абу Гьурайра асхӀабас бицунеб буго, гьеб какде хьвадиялъул кири гурониги, мунагьал чури гурониги, Аллагьасул рокьи нилъее щей гурониги, цоги, диналъул вацал, хвалда хурхара пайдаги буго гьелъул. Абу Гьурайрат, Аллагь разилъав асхӀабас абула буго, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абунила кьучӀаб хӀадис. Хвезеги хун чи хабалъ лъураб мехалъ, гьесул бетӀер бугеб рахъалъан рачӀунила гӀакъуба кьезе малаикзабиха, хӀисаб-суал гьабизе. Гьесда цӀалараб Къуръаналъ гьенисан гьев гьездаса цӀунулила. Ну, ход къалил гъубасанха. Гьанже гьел рачӀунила кверал ругеб рахъалъан. Гьесда кьураб садакъалъ гьенисанги ход къалил гъозие. Гьанже гъозие хутӀулаха цохӀо хӀатӀал ругеб рахъ. ХӀатӀал ругеб рахъалъан рачӀине журараб мехалъ, мажгиталде гьесда лъура галаби, гьез цӀунулила гьев гьенисан гьел рачӀиналъ. Балагьеха, диналъул вацал, цо неотъемлемый привычкалъун, цо гӀадатаб привычкалъун, жиндаса нилъ ратӀалъ гьечӀеб привычкалъун лъабго жо нилъеца ккуни гьаб дуниялалъул рокъо. Аллагь БетӀергьанас даже хобалда жани гӀадан чи кумекалъеги гьечӀеб, мунго дудаго хутӀара, мунги дур лъикӀа гӀамалалги. Бищун божи бугевги дуда ватуларе. Гьеб бищун, ну, щи жоха букӀине, кьижизе-кьижун ворчӀана хобал жани ватан чи. Ну, гьелдаса захӀмата жо щи жо букӀин. ВорчӀана чи хобал жани, батана лахӀду. Конечно, цо началалда надежда букӀине чиясул, гьаб жо макьу батила, ворчӀила, цоясда рагӀина. Но щибниги гӀадамасда рагӀулаги гьечӀо, ворчӀун вукӀинги бичӀчӀана, гьеб мехалъ дуца осознать гьабула, диналъул вац, ва хӀале гъоб лахӀду. ВагӀзалда бицара, дица тӀехьал цӀалара. Гьелдаса хӀинкъара, гьелдаса цинги цо, кин гъоб абиле, чара бухӀара жо щи жоха букӀине муъминчиясул. Гьеле гьеб бакӀалъ, диналъул вац, лъабго жо бугунани, нилъер привычка, нилъеца ракӀ разиго гьабуле, Къуръан цӀалиги. Къойда жани хотя бы цо тӀамач. Бажарул гьечӀищ, диналъул вац, цо тӀамач, бащда тӀамач цӀали. Бащда бажарул гьечӀищ, бащдалъул бащда цӀали. Цо предложение цӀале, амма Къуръан цӀаличӀогун къо биччаге. Цо моцӀалъ, кӀиго анкьалъ, лъабго анкьалъ цо-цо предложение дуца цӀалул бугони, Аллагьас дур ракӀ, гъоб поливать абуларищ, гъоб Къуръан цӀали буго ракӀалъе хур лъалъай жоха поливать гьаби. Аллагьасул рахӀматалъ дур ракӀ поливатьги гьабун, дудаго лъачӀогун кӀиго-лъабго моцӀисан мун лъугьуна къое жани цо предложение цӀалул гури, 10-ги, 15-ги тӀамаш цӀалул лъугьун мун. Мун лъугьуна цо къое жани Къуръан лъугьинабул цӀалун. Мун лъугьуна жиб-жиб анкьида жани гьаб бетӀерас гъоб бетӀерал Къуръан цӀалун лъугьинабуле. Дуе щиб жо гӀоларгун бугеб? Просто цо первый шаг, гьеб жо привычкалъун кквезе. Къуръан цӀалиги, садакъа кьеги, гьеб мажгиталде хьвадиги, гьеб лъабабго жо мун хун хадув дуда цадахъ ани, дур привычкалъун дуниялда букӀара. Хабалъ гӀазабалъе, диналъул вацал, гьалеха авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас хӀадисалда абулеб буго, гьеб жоялъ мун цӀунизе вугила. Гьединго, диналъул вацал, мажгиталде хьвадиялъул лъолел галабаца. Нилъеца бицуна гьечӀо мажгиталде жанивги вачӀун дуца балеб какалъул цӀал, гӀибадаталъул вопросго гьечӀо жеги ина. Нилъеца бицуна буго всего лишь галаби, шагал дуца мажгиталдехун лъоларуге. Гьелъухъцин гьебго щина жо Аллагьасул рокьи, мунагьал чури, хабалъцинги гӀазабалдаса цӀуни. Цоги хӀадисалда Абу Гьурайрат асхӀабас бицунеб буго, алжаналда жани гьев чиясул даража тӀадегӀан гьаби. Гьеб кинабго жо кьола буго Аллагьас сундухъа. Гьаб кинабго жо дица кьола буго дуе, дир лагъ. Просто хьваде радал бакъаниб машкӀидалдейин абулеб буго Аллагьас. Аллагьасул бугеб рахӀматалъул бугеб цо рахъ буго, диналъул вацал, нилъеца цо букӀине кколеб куцалда Аллагьасул рахӀматалъе хӀакъ кьечӀеб мехалъ, Аллагьас гьеб рахӀмат бахъула.